Gɔaa, diɛ mal kɔn gua̱th kɔn diaal dee kɔn thin, däman in cam Kuɔth. Mi go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee lat kɛ gua̱a̱th tɔɔt mi daa advice kiɛ suggestion mi tɔɔt mi jɛ nɛn, kä Gambɛla Gaa League, kä tournament walɛ, ji̱ team da̱ŋ ŋuan, ji̱ team ti 24 kiɛ jɛ run ŋuan ti kɛn kuany. Kɛ ɣöö ba ŋa̱r ba ŋa̱r. Nyɔk mi nhiam mi go̱o̱r ɔ bä mat, ta̱a̱ group stage ca draw committee kä Gaa League. Rɛwdɛ jɔk Serum, Pomlol. Kä ta̱a̱ group ni ca draw, ba mathin. Bä questionnaire kiɛ problem ni, ti dɔ̱ŋ guɛcä. Kä ta̱a̱ group stage, ca draw committee, ba mathin. Iyɔ, kɛ ɣöö ca inform ni ram kɛl cɛ inform, Kim John. Ca team ti 24 i̱ kɛn kuany ca kɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä ci lɔcdä tɛth thi̱n. Ca group stage ca program ca ka̱m ba thi̱n, ca knockout stage ca program ca ka̱m ba thi̱n. But nɛmɛ ba lat kɛ rɛw video kädä. Ta̱a̱ cam ca team ti 24, ca kɛ draw kä jɛ. Gua̱a̱th mɛn kɛn group stage draw by Gaa League committee. Kɛn team ti 24, kɛn group da̱ŋ dhieec kɛn rɛl kä. Team da̱ŋ ŋuan tekɛ kɛ, group da̱ŋ ŋuan tekɛ, te rɛydiɛn team dhieec, dhieec, dhieec. Group jaktiɛn, tëë ŋuan. But kɔ group dɔ̱ŋ kɛn ku lɛl tëë ŋuan kua ilɛ kui̱. Kä duun nɛmɛni kiɛ mɛ kam yɛ ca lɛl group jaktiɛn. Which mean group A tëë team da̱ŋ dhieec, group B tëë team dhieec, group C tëë team dhieec, group D tëë team dhieec, but group E tëë team da̱ŋ ŋuan, which mean team ti 24 ti ca draw committee. Gua̱a̱th mɛn ɛ Pomlol jɔk Serum mɛ nhiam, ɛn Pomlol ran, a jɛ nɛmɛni. Ta̱a̱ mɛ dɔ̱ŋ ca ka̱m raar kɛ jɛ nɛmɛni mi go̱o̱r ɣöö bi group kiɛ league ŋa̱a̱r kɛ bi ŋa̱c ɛ jɔk Serum mɔn. Pomlol rɛwdɛ, mi go̱o̱r ɣöö bi ŋa̱r ɣöö ŋa̱c puɔ̱ny ji̱n team kä ruaadu. Which mean ɛ jɔk Serum two. Ɛnɔ. Nyɔk mi ku kɔn min, can example ku kan, calculate the number of the game if the specified team is in one group. Lɛt te group A, can group A naŋ kä Gaa League, kä tournament walɛ. Can naŋ, can lan manual kɛ nyɔk bas, can ma lan manual. Group A ti ji̱ te kɛ team ti, can ku A1 bi ŋa̱r kɛn A2, A1 bi ŋa̱r A3, A1 bi ŋa̱r A4, A1 bi ŋa̱r A5. Nyɔk A2 bi ŋa̱r A3, A2 bi ŋa̱r A4, A2 bi ŋa̱r kɛn A5. A3 bi ŋa̱r A4, A3 bi ŋa̱r A5, and A4 bi ŋa̱r kɛn A5. Can ŋa̱r kɔn kuɛn kɛl, rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, wäl. Which mean mi te team dhieec kä group kɛl bikɛ dhil tekɛ ŋa̱r wäl. Mi kɔn ben kä jɔk Serum kɛ ŋäc kɔn ɛ, ji̱ kɛn game ni ɛmɛni ɛ mac kamdun kä yɛn, ni tɔŋ ti te yɛn group kɛl mi ca rial kä ŋa̱r yɛn kɛl kiɛ kärɛ ti team. Kɛ ɣöö kɛn team ni kɛ dhieec, five square ba nɔ five times five ba 25, bi dhieec ŋuɔ̱k thi̱n ba 20, bikɛ tam kɛ one kɛ ɣöö te ni kɔn ŋa̱r kɛl bikɛ däk rɛw bɛ pa̱a̱th yɛn 10. Which mean mi te team dhieec group kɛl dee kɛ dhil tekɛ ŋa̱r wäl. A nyɔk canɛ group A canɛ nyɔk kɛn, canɛ mɛ guic mi te team ni ŋuan mi te group kɛl. Dee kɛ tekɛ ŋa̱r dɛ. Canɛ ku kan kä i̱ kä Gaa League ku ci kɔn rial kä te team ni ŋuan. A1 bi ŋa̱r A2, A1 bi ŋa̱r A3, A1 bi ŋa̱r A4, B2 bi ŋa̱r A3, B2 bi ŋa̱r A4, B3 bi ŋa̱r A4. Which mean kä kɛ ŋa̱r ti kɛ rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl, ta̱a̱ ŋa̱r bäkɛl. Yɔ mi kɔn naŋ jɔk Serum one, kɛ go̱o̱r kɔn bi kɔn ŋa̱r group A bi kɔn ŋa̱c. Ti jɛ nɛn four times four, 16 minus four, 12 times one, ŋuɔ̱t 12 divided by two, ba six. Mi team ni ŋuan kä group kɛl, dee kɛ dhil tekɛ ŋa̱r dɛ, dee kɛ dhil tekɛ ŋa̱r bäkɛl. A nyɔk, ci kɔn ŋa̱c ɣöö Gaa League tekɛ five group kɛ jɛ ruɔ̱n walɛ. Group ni ŋuan te team dhieec kɛl, but group jaktiɛn tëëkɛ team ni ŋuan. A nyɔk ŋäc kɔn ɛ ɣöö mi te team da̱ŋ dhieec mi te group kɛl, dee kɛ tekɛ ŋa̱r wäl. But mi te team ni ŋuan group kɛl, dee kɛ tekɛ ŋa̱r bäkɛl. Which mean kɛn team ni ŋuan kɔn te dhieec kɛl kä Gaa League tekɛ ri 10 times four, dee ŋa̱r ti 40. But team te jɔk te ŋa̱r bäkɛl kɛ rɔɔdiɛn. Which mean 40 plus 6, that dhil ta̱a̱ ŋa̱a̱di, total group stage, kä total number of game kä ŋa̱a̱di, kä galik, bɛ dhil ta̱a̱ ŋa̱a̱di 46. Kä group stage kä ruaadɛ. Kä ruɔ̱n walɛ kä kɛ. Nyɔk, question dɔŋ, question problem, kä ti dɔŋ kɛ guic kɛ problem. Kɛn committee bi kɛn guic kɛ dɔŋ bi wä round 16. Kiɛ bi wä quarter final direct. Bi wä round 16, bi team mi da̱ŋ diɔ̱k, bikɛ dhil path kä group kɛl. Ɛ nyɔk bi kɛn team kɛl bi kɛn rɛp ni kä base puɔrɛ. Nyɔk bi ŋa̱r kɛn kɛn diaal kɛ ruɔ̱n bi kɛn 32. Mi wä quarter final, bi path ni team kɛl kä group ni, which mean bi team da̱ŋ dhieec bikɛ wä. Bi kɛn team da̱ŋ diɔ̱k, bi kɛn wä nöŋni, bi kɛn wä nöŋ second place. Which mean it's not good. Kä tournament, mi jɛ tournament ni mɛn. Kɛ ɣöö mi wä kɛ lɛl nɔnɔ, dee ciɛ qualify, la lɛl kä Africa Cup, World Cup qualify dan mi la go̱o̱r ni team kɛl ji̱ team wä dhieec. Kɛ ɣöö bi tournament bɛ gua̱a̱th dee ŋɔaani ɣöö dɔ̱ŋ dee wän kɛn ɣöö kä quarter final. Nyɔk mɔ dee wän kɛn kä semi final. Okay, mɔ quarter final bikɛ te ŋa̱a̱t ti 54. Gua̱a̱th mini, ɛn ɣöö bi wä kä quarter final kiɛ bi wä semi final, bɛ te kɛl wä dhil tuɔɔk. Draw kä round 16 kiɛ quarter final. But dee ŋuan muɔ̱n kɛn kä ŋu, muɔ̱n kɛn kä round of 16. Ɛ nyɔk ta̱a̱ cɛ guic ni puɔl ma advice cɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca cɔl kɛ jɛ. Mi di ca ram dɔ̱ŋ guɛcä, dɔ̱ŋ di kam inɛ dee ŋuan ɣöö dɔ̱ŋ dee team ŋuan dee kɛ te group kɛl, dee group dee kɛn bä kɛl. Kɛ ŋäc kɔnɛ, dee team ŋuan group kɛl, te ni ŋa̱r ŋa̱r bä kɛl kɔɔdiɛn, dee kɔn ku tam group macdan, dee kɛn a 36 kä group stage. Kɛ ŋa̱r kɔn ŋi̱ny min, dee ŋa̱r da̱ŋ wäl kɔn i̱ kɔn rap dee kɔn reduce. Ɛ nyɔk dee kɔn wä ko̱ŋ kä round of 16, tɔl tɔl. Dee ŋa̱r diaal lɛ kɛn 52, including semi final, quarter final. A wän kä third place kɛn wä kɛn a final mac. Guamani, guic video ɛ rɛwdɛ, kɛ ta̱a̱ cäŋ cɛ program dun ca kam raar kɛ jɛ, ba kulɛ nyuɔth jɛ, ni mɛ jɛn ta̱a̱ cɛ program dun kam raar, bia tɛmal, bi kɔn guic kä video ɛ rɛwdɛ.